Dema we xweş be temeşevanên Rojava TV bi xeleka yekemîn ji bernameya Dûrbîn. Bernameya Dûrbîn rolê dikişîne ser pirsgirêkên xizmetguzariyê her wiha ronahiyê davêje ser dozên civakê li herêmê. Temaşevanên Rojava TV di xeleka xwe yekemîn de em ê rolê bavêjin ser buhayên çûn û hatinê di nava bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê de. Di vê dema dawiyê de piştî bilindbûna nirxê dolar êdî şofêran jî buhayên çûn û hatinê bilind kiriye. Ew jî bûye cihê nerazîbûna xelkên deverê. Nexasim kesê xwendekar ku rojane berê xwe ji bajarê Qamişlo didin Hesekê. Îro em li rawestgeha bajarê Qamişlê ne, ev rawestgeh bi navê Siyahî tê naskirin. Em ê niha jî berê xwe bidin xelkê vê de, em ê li gilî û gazinê wa guhdar bikin. Em bi hêvî me em û demeke xweş me re derbas bikin. Kerem kin. İnşallah baş be. Baş be elhamdülillah. Tu ji ku yê xalî? Ez Dirbêsiyê. Dirbêsiyê ye. Te tu şofêr yan jî tu her Na ez ji Dirbêsiyê. Kesê Dirbêsiyê. Baş e niha kiriya ji vir heta Dirbêsiyê bûyî çi qêse? Xwedê ana şofêr min jêr go go 400 e. 400 e. Ana ji min go 400 e. Eywa. Wiha. Çawa yî baş ê buha yê? Xwedê dimeşi berê yanî kirbûn 500 û 600 nizam çi bes ana 400 baş e yani. Baş e. Yanî ne giran e ser xelkê. Bi Xwedê giran li ser me. Eywa yanî çi qês bi wê baş be? Bi Xwedê 300 wan. 300 wê baş be ne? De baş e. Saet xweş. Ser çavê. Saet xweş. السلام عليكم بس بس شو انت بالحكي؟ بس مشان الاجرة الاجرة الإجرة. الاجرة جاب الادارة جابتنا 400 والحين رجعوها 300 شو احنا نتفق عليه؟ انت شفير سيارة انا خالو شوف السيارة خلاص تمام يعني ما يوفي معكم ما توفي 300 معنا. ليش ما توفي معكم؟ الجوز دولار ب 8000 ايوه الموتور حقه مليون و100 تمام صح ولا لا؟ صح آه كل شيء غالي زيت 3000 كيلو شو تسوي معنا؟ يعني ايش كتر توفي معكم؟ تو اذا مو 400 500 قل انت شفير اي خط؟ شوف الحميس الحميس آه، كم كيلومتر من هون لقامشلي؟ الادارة 62 62 النظام آه، 45 45 إيه. يعني 400 توفي معكم 400 توفي ماشي حالتها هسه قاعد تاخذون من الركاب 400 ولا 300؟ جعلنا حتى 400 ناخذ بدنا ناخذ اشوف وقفكم التموين التموين يقول لا على 300 ما تبي 300. 300 نقف خير ما على على هنا هسه انتم ما قاعد تشتغلون ما وقفتوا نشتغل شغل. وقفنا ايوه تمام يعطيكم العافية الله يعافيك يعطيكم العافية مرحبا اشتري باش ان شاء الله تلفيدا خلك تدرتي يانجي تشفري سيرفيس اسخديه باس جودي باسي جودي تخدي باش اسخديه باس باش آه، خطي تل سركيجان باسي وسركيجان خطي شغل خطا حسك حسكي نه باش جبر حتى حسكي يوم كريا ركاب چقيس تستينه مش سلوك شو ورق بورد وفي لا ما وفي لا. چقيس وي بوفي بوش حزاور قمر نواف حزار جنا وفي سبب سبب ما بلد نار بشوابي بلي. دكاني جملي قراده فروج من بحزار حشد ورقي حزار وحيس إيه. ورقي ما أنا نولي اري إيه. لانها ونشاسدي دستين إيه. حزار جمر نواف ناوفي إيه. يعني تشكي منطقي قمروس مساعدة ملات تجيبك شحر دوالي دكان. انا تعدل وبي نجي ما لخلكي نس بي نسر ما ماي ما ما كارم وضعي إيه، خلق جيب غازنن، خلق جيب غازنن. باس كار وضعي خلق جلسين ايوه تمام تمام وضعي خلق جلسين شبو صد ورقي سبقنا لاس ادي بنسي ياروي هاك سر سر باسا ما ملت وضع بجلسة سر باسا ما به ادي بنس وقي بنس ورقي. Pêsto. Hak wata bicelisi bera wê pêsto qiyar bîn. Baş. Saet xweş. Ser çava. Saet xweş. Hûn çawa ne? Hûn baş in? والله مش مريانه Çima? والله قعدت Hûn şifêr in yan jî hûn ما اول شيء ام شفيره hûn şifêr hûn giş şifêr in? اه باش hûn şifêrê kîjan xetê? ام ابتداء بكن Deqakê deqakê. Hûn şifêrê kîjan xelk kîjan خطا عمودي قامش Amûdê Qamişlo. Tamam. Niha hûn kirê çi qeysî distînin ji vir heta انا Amûdê? هابنا براكو والله العظيم باش فير كش فيرن قسما بالله در ما امتين وجبرم والا وتقرني اي أيوة. بودري وانا اخر بن باش. يعني مني ديروت كانوا باش. ودي وكيل بي قسما بالله كيلو زيت سياري سي هزار Erê. 20000 ورقه 20000 ورقه زيتين متنا غيري أيوة. قسما بالله جودي دولابا انا هات سيرام قنا خلباتك بست هزارية بلى. كيلوا فروجة بهزار وحشد ورقية Bas ana deqakê. إيه. Hûn çi qeysî distînin ji vir heta Amûdê? 600 ورقي Bord wefê. كم انا بقى ما تقول كي ونش مرزي دبكن ما Yani ew temwîn dibe çi qeysî hûn ê bistînin û hûn çi qeysî تمويل distînin? بيدو ست Disit. آه. Disit war naof. اه ما Çend زود rikab çend rikab dirin Foxê? مشكل انك يا زهن ونك شارده Eyvah. Niha çi qeys yani tişkî mantiqî û tewazin çê bibe di orta yani ne teedel we bê ne jî rikaba bê بري çi qeysî wê شرفها baş be? مدكات از سيارة بدم ما بلاقة از زمان معاش بشور Belê. تنا تنا ممرين خد Yani bi wer nawef. وسري مهي به كهرباء و 5000 بس ما دهات 6000 كده مازوت بيجي بو كده هفته بيج راسن 25 زيادة كده بله. يعني حرتش بوابي وام هوار هواري ما 300 ورقة ji wer baş. Yani 300 يا baş. سيدي معقول بلكي ما اداره يا وجيها أيوة. انا تزاني شوا جو دو سفرها بونا دو ستجي ما بو Mûtenê rojê sefra diritê. نيف سفرانك جوان اخر دور أيوة. ام حشتي حفتي فوق سر خطيني ايجو اخر دور بجبر ولا بدقر قلت بالنيف سفريت كده Belê. Bas şînî jî xelk jî gazinê dikin dibê Foxê wa yani teebîne em يا diteebin اخي شو قلت انا dirêde. بتقول شهر بنا حريا قو سياري حيا في دك ما ايه ملت مش تعبانه ناف حريا دي ناف قماري دي ما ناف شي خد بيله Da baş saat xweş. اهلا وسهلا خوش. شعبي. أضعف شيء أنا الإجرة. شوفير فوكس أنت شوفير فوكس. نعم ارخص شيء الاجره من خالد ثمانية ما عاد الا حق شيء. أنت شوفير أي خط؟ انا تلبرك عمش تل برك. نعم. كم كيلومتر من هون لت؟ فوق ال 60 فوق ال 60. نعم. ايش كتر تاخذون من ناخذ الركاب؟ 400 مرات ناخذ ارخص شيء الاجره والله ما يجتمع 400 ليرة من هون لتل برك تاخذها. مي تموين نه ونها الفير چاودێریە دکەن. باشە نها مel şefêra guhdar kir bi gazinin bi rastî. Dibêje zeyt buhaye qet'ê seyarê buhane. Dibê kiriya me yani ji vir heta hesekê 700 baş ji me re bê û niha we kirî 600. Ew jî bi gazinin heme xet ji xwe a Amûdê a Dirbêskî mergişa guhdar kir bi gazinin yani. Wek çareserî yani û niha hûn ê ça bikin ji bo her du alî razî bin hem jî teedel millet neyê hem jî şofêr jî mero kar bo razî bike. Niha geleka idrab kiriye dibê em naşixulin. خدي هبر هم دستي متنية اقتصاد هي نقابة سائقينا هي نقل هي برا مراجعة وربكن برا اللجناك نقابة خور درخين برا شروط خو بيجن بنا بيج الجماعة هي بله. برا الهبدورونين صافي بكن يعني باش سر چه اساسی و اف تسعیریا و سعر عندي مثلا جبر حتا حسكيش صد ورقه جبر حتا عمودي صد ورقه هبا الناس سعرهم اما از الجور تعميم ما قجمر بيها زي دركب منضبط بكم بله كي سعر عندي كي سعر عندي اقتصاد ونقل هي اقتصاد ونقل. نقابة سائقينا هي او تسعيره درتخين الجور بله. دراسه وخا تسعيره درتخين بله. بس ام ال سرماز متابعه بيت عمي بكم بله جالكس باس ساعت خوش شو يا خالد كي خوشك. Ev keçkê xweşik, ev xortê delal, em dê mena Xwedê 1000 care bûn doktor û bûn muhendis û bûn muhamî û bûn seydelî û em serê xwe ban bilind dikin. Rûyê carekê tê kiriya wan buha bikin. Rûyê carekê tê qerebalixê bikin. Tu ji kû de yî xal? Sê kursî ne, sê kursî ne. A navê ji hûn yekê lê datînin. Û nehê nefesa me roha rû bê ya. Tu ji kû de yî? Ez ji Hesekê me, ji Tu ji Hesekê. Niha tu dirû tê ne, tu diri Qamişlê. Walla her anha li Qamişlê me, ez li ma dermûtê me, her li munasebak çê dibe ez derim. Kirê ji vir heta Hesekê bûye 600 700 wereqe. Ji milet re giran e, ji ser we giran e. Na çi qeys baş e? Ê bi Xwedê 400 baş e. 400 baş e. Ew jî dibê mer nawefe. Ê nawefe çilo? Nawefe çilo? Dibê zeyt buhayê, dibê qit'e buhayê, dibê ji xwe mero newêre her sî na. Yanî ew jî bi gazin in û win jî bi gazin in. Ê helek wesit deynin ya. Helek wesit çi qeys? 400 jî hindik û 700 jî gelek. Yanî çi qeys baş? Xwedê em ne mazan bê me çilo çê bikin. A min e. Bûyê malê mîrate û wî li wî êv xwe çemke ji xwe birevîn û xelas bikin. Pêşiyê me gotin bav û kalê me bê hûrê dê bê rijiyayî. Hema ji xwe teneka xwe tê da ku ji xwe birevî. Çawa çê bû, çi qiyamet rabû, ferrûc wilo, êdin wilo, êdin wilo, êdin wilo. Yaxî ma welatek tune, ma hikûmetek tune, ma çar xortê camêr nane hazira tune bi xelkê dibixin. Lawo dawa çî lawo? Dawa çî? Ka miletê pe kuro çar mal em mane. Hûn zêdî bidexitê em ê jî herin Nerwec û Swêd û Elmanya û Fransa. Beramîn ji dijminê me re. Bihêlin kêfa me ji welatê me re bêm hebikî li vir bimîrin lawo. Ma kam ku derin? Rast. Saeta te xweş xalo. Saet xweş. A xwe saeta we îlama we yê hûn xweşik birekizînin. Mal mal bigerin. Ma nebe em jî hatine li we guhdar bikin. Em jî hatine li we guhdar bikin. Bi qencar bidin û bistînin yaxî. Ê bîra û dinyê bi pêr bidin û bistînin. Belê. Saet xweş. Saeta te xweş. Min e anha lay min nerû piştî nîv saet wê min rû ştexle wê bi min tu ser televîzyonê dî. Belê rast. Lê min ser mewqih tu diya bû. Saet xweş. Xalî çawa yê? Tu baş inşallah. Berê te li ku yî wilo tu bilez derbasî geracê bûyî berê te li ku yî? Berê min li Dirkê zatim vê de ez ê vegirim ser hicra û cewazat. Hicra û cewazat. Tu ji ku de yî? Ez ji mentiqa Dirbêsiyê me. Dirbêsiyê yê. Yanî tu ji Qamişlê dir Dirbêsiyê tê. Seyara te heyî? Tu bi geracê naro nayî? Belê ez naro bi geracê hatim. Ha baş e. Tu bi çi qeysî ji Dirbêsiyê heta Qamişlê hat? Çi qeys dest? 500 wereqe ji dest stendin. Ne gelek e. Gelek e. Ana vay ji xeta Hesekê a Hesekê Dirbêsiyê. Erê. Miçefa li orta Hesekê û Dirbêsiyê yê. Belê. Ji Dirbê ji Hesekê heta Dirbêsiyê 500 wereqê distînin. Û ji Hesekê heta Miçefa pês were qîmet. Yanî ana em bêjin ji Dirbêsiyê heta Qamişlê ji bo ji bo we çi qeys baş e yanî teqrîben? Xwedê hesbê zirûfê milet, milet zirûfê wî te'ban e. Milet yanî milet te'ban e. Tu jî zan û ey zan bibin û milet te'ban e. Baş e çend kîlometre ji Dirbêsiyê heta Qamişlê? 60 kîlometre. 60 kîlometre pês were qeş wisa. Û çend rikab din dirê Foksê de bûn? 13 14. Ne. Baş yanî rixmê ev kiriya buha ji westên din jî. Hûn jî wilo bi rehetî dirûtên yanî Foksê we wilo paqij in, mukeyfê, germ hene. Baş e. Baş e. Ê da baş saet xweş. Merhaba. Ne ji bo tişkî, ji bo çûn û hatinê. Niha tu ji ku tê berê te li ku yî? Te her Hesekê. Baş e, sê zarok jî bi te re ne. Yanî wê çend kursiya tê heciz bike niha? Sê kursiya. Herek kirê wê çi qeysî çi we bistîne? Cara ewil. Yanî tê hesabê xwe 600 heta 700 wereqî niha bike. Yanî niha ana tê 1800 wereqî tenê kirê deyne. Ne giran e ser we. Tu çi karî dike? Êm wallah ez kar nakim biz zilamê taciriyê cumleyê. Ê baş e. Yani belki êm ana ez karibim biz ghayrî min nikarin. Nikarin ne? Yani çi qeys baş e ji bo xelkê feqîr? Yani heya 400 bû jî alemê diqedan adî. Diqedan ne? 400 alem gelek giran e. De baş e. Xwedê bi te re be. Merhaba. Tu baş inşallah. Li vir tu berpirsyarê rawestgehê yî gorî ji me hat gotin. Ne. Baş e me li xelkê jî guhdar kir, him jî me li şofêra jî guhdar kir. Em dibînin her du alî jî bi gazin in. Erê. Niha helek wesetî em her du aliya razî bikin wê çi be? Erê muwatin dixwaze erzan be û şofêr jî pêr nawefe. Baş e wê çilo ma? Î hel weset gerek tişkî ji war zêde bikin yanî ana. Niha kiriya ji vir heta Hesekê li gorî temwînê danî çi qeys e û şofêr çi qeysî distîne? 600 wereqeyî. Şofêr 600 distîne. 600 distîne erê. Û ji vir heta Amûdê? Vir heya Amûdê 200 bû ji war kirin 300. Niha 300 distîne. A niha 300 distînin. Niha şofêra digotin em tenê 200 distînin. Temwîn li vir e newêrin. Temwîn bi war hat qerar bi war hat. A newêrin. Yani qerara temwînê bi 300 ji war. 300. Baş. Piştî wê hikûmetê sekinan. Erê. Got divê hûn vegerînin. Di sid wereqî. Di sid wereqî. Wa wa jî idrab kirî dibê em nema diçixûn dibê mer nawe. Nawe fibwar e. Dibê em tenê rojê sefrakê dirin hinek jarê. Xwedê hinek vala vedigerin hinek dor nagê wa. Erê. Û şixul û tu zane hesin tim xerabe yê. Belê. Û gazna wa gişa sînaa yê. Yanî sînaa piçikî xweş bibe em ê dest em karin wa bisekinînin. Kar wa bisekinînin. Zeyt biha bûye, mîkanîk biha bûye, qit'a biha bûye. Erê. Milet jî dibê ser me buhayê meselen. Erê ser milet giş milet wê wê deyne. Niha kirê ji vir heta dirbêsiyê çî? Niha min yek dît got dirbêsiyê giyan qam çê got 500 wereqe ji min ser. 500 distînin kiriya wa ça şeş wereqeyê. Erê. Di şêstî di 300. Hûn ser çi esasî dihesibînin? Ser kîlometr. Her kîlometrek hûn çi qeç? Şeş wereqe. Şeş wereqe. Şêst kîlometr. Erê. Di şeşa de 360 wereqe. Belê. Zêdî 50 şofêr re ye. 50 vir di na. Yani dike 400. Dike 400 wereqe. E niha yekî got 500 wereqe. Niha 500 î disîn erê. Eywa. Da baş e saet xweş. Belê temaşevanên Rojava TV piştî ku me gera xwe li rawestgeha Siyahî xelas kir em niha jî hatine rawestgeha Sînaa. Ji xwe bajarê Qamişlo du rawestgeh lê hene ya Siyahî ev jî a Sînaa ye. Rawestgeha Sînaa çûn û hatin di navbera bajarê Qamişlo û bajarên Rojhilatî Qamişlo ye. Niha li vir jî em dixwazin him li girî û giliyê şêniyan guhdar bikin him jî li ê şifêra guhdar bikin. Kerem kin. Merhaba. أهلين أهلا وسهلا. من وين أنت؟ أنا من رميلان. من رميلان، إيه. أنت شوفير ولا شوف راكب أنت؟ لا أنا شوفير عندي س- سيارة إيه. آه، أي خط؟ خط ديريك. خط ديريك، إيه. مش كنت ترجع تاخذوا إجرة من هون لديريك؟ عم ناخذ لديريك 600 ليرة. 600 ليرة. إيه. ولرميلان 400 ليرة. 400 ليرة. إيه. عم توفي معكم؟ لا والله ما توفي. ما توفي، قد ايه تقريبا توفي معكم يعني؟ يعني لازم اقل شيء 600 ليره بس ما اريد 600 ليره مشان هالميات خلي 500 ليره لرميلان خلي 700 ليره لديريك مثل السعر الاولي كانوا مسوي لنا اياه. هاي مو ثقيلة على الشعب شوي؟ لا والله مو ثقيله لانه نحن صار قبل غيار الزيت كان حقه 7000 8000 ليره تغير، اليوم عم تغيره ب 20000 كان حق الموتور آه، 300000 400000 اليوم حقه مليون و200 الف. يعطيك العافية. الله يعافيك. مرحبا اشتري وسهلا. شواي صعبة. تهار ديريكي ان شاء الله خوش ري ري باشه آه، كري چقش جوستندن 600 600 نقران السروة أول كي حفصت بو حفصت بو. نزلنا عند كرنا 600 ايوه نابي 600 اه تذكر شي حجز كرنا سيسي يك شنطي مرجي ودوش من وزار تمام يعني انت چقش كري دانا خدي نبري يعني 600 شو هزار وحيست ورقة آه. نقران السرتة خدي ما شبكة نعم. قرانا يعني چقش باوي باش با يعني 600 نقران بيشكي يعني بخنا 500 جي باش باش انا آه. تمام ساعة خوش مرحبا شوره خير شباب من باشن ان شاء الله اهلا وسهلا وني هرن ديريكي امي هلا ديرك ان شاء ان شاء الله الله وبخير وسلامة بجينا بساوي ربي كري يجبر حطا ديريكي بوي چخي سامو خدي على زلمه زين كان سوار بمت زلمه بوش 600 ورقه 600 جران جوار باش طب خدي القرى معيش آه، حسن والقرى مازوتي والقرى تشتان نبهايا نبهايا بس مرة بهايا مسانا وقوتي عامل صبي حتى إيفاريا متشغل وقوتي ب 10000 ورقة 10000 5000 تيرا مناكل يا مجبور باوي باش با خدي عم وكا اوزان بلا وكوابي وكوابي بله. يعني صد ورقه بقيمتها بريان ها 500 ورقه بو نا صد ورقه شو سر عاديه يعني برغوق برغوق بو 500 ورقه شنو هاتنا ون مرتاحن فوق سوا من مرتاح الحمد لله الحمد لله رينا الحمد لله رينا خوشا وخرابويه وان شاء الله ان شاء الله بخير وسلامة بجينا صابي ربي ورقه ور ور شو بعد شو تخوازم اشتري بيشت؟ القاسم ايشا و گهدار بكيم غازني و گهدار ایشا ایشا وی ملتی حمو کی هر کس زانی بله. یعنی تشتا کو دوی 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 روژاوا ده چید به حمو سری ملت ده دشکی باشه. Te fêm kir? Niha tu were cim kirayê çê Em te nas bikin, em te nas bikin. Tu ji kû de yî? Ez ji Girkêlegê me. Girkêlegê. Niha tu herî Girkêlegê. Ez ê herme Girkêlegê. Tu li vir dewam dikî? Na ez Girkêle ez asayîşa Girkêlegê dewam dikim. Baş e. Çûn û hatina rê çawa yî? Ewlehî çilo yî? Baş e. Ewlehiya weke çawa? Yanî çûn û hatin rî xweş e? Baş e. Rê xweş e. Camê re rê xweş e heta tu bêjê bes. Bes ev kiriya ku giran dikin yanî feqîrin hene belkî karê wa rojê ji heyvê deh cara têne diqamiş. Kirê giran e. Kirê giran. Çi qeysî niha te hari tê bide? Ew xwe daniye 400 orqe belkî 500 orqî jî distîne. Yanî li gorî lîsta danîne nameşin. Nameşin. Baş e. Çavdêr tune yî kes nayê Na na min tu kes nedîtiye. Ser kêfa xwe distîne. Ebeden. Yanî 400 danîne 500 distîne. 500 distînin. Hinek hene niha ji min re gotin camêr na ji min re got hinek hene 700 jî distînin hinek 600 jî distînin. Baş e. Yanî 400 ji bo we baş e. 400 ku hebe ku wilo ser wê tesîrê bisekinê baş e. Te fêm kir ku ser wê tesîrê bisekinê baş e. Bes esarê sînaa jî tadayê li şivêra jî dikin. A. De ji mazotê wana biqere û zeytê wana biqere bes bila bila li aliyê sînaa jî bisekinin. A çavdêriyê li wê dî jî bikin li wê dî jî ser bisekinin muraqeba wê dî jî bikin. Baş. Saet xweş. Ya te xweştir. Gelekî spas. Sax bê spas. Reîsê xetê. Xeta Dêrikê û Qamişlo. Qamişlo reîsê xeta Qamişlo Dêrik. Qamişlo Dêrikê ne? Belê. Me li xelkê jî guhdar kir. Belê. Me li şofêra jî guhdar kir. Belê. Me jî guhdar bika. Her du alî jî bigazinin. Belê. Yanî helek wesetî diraya te di wê çi bi ji bo te'dir şofêra jî neyê. Hem jî ji bo xelk jî razî bin ji ber ku hinek hene feqîr in. Yanî roja wan belkî 10,000 wereqe tineyê jî dibê em Çûn wan tim berna wan. Belê. Tu çi dibêjî? Ez bavê Rama, Rasê Qeta Qamişo Dêrikê. Hevalê ê asayîşê behsa ino tesîr alem ser kêfa xwe têne ev tişt ne wilo ye. Na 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 yek şifêr ser kêfa xwe tişkî nastêne û nikarê bistêne jî. Li gorî lîstê dirê? Li gorî lîstê dirê. Ferqayê ne çi ya 50 wereqe ya îhtîmala bi rakib re nebe rakib xwe 50 wereqê nema digirê. Ev yek jî. Ana mator bûye milyonek û 200 hezar. Teslîha wî. Kiryariya wî ne 1200 dolar. Baş. Ev senewî ye. Zeyt 600 hezarê senewî ye. Berketî. Şifêr got ser seyare bişixulê heyvê 100 hezar ev milyonek şifêrtî. Milyonek şifêrtî. A a şifêrtî yani heyvê 100 hezar. Teslîh û zeyt hesibandî. Şifêr salê çi qeysî derdixe? Salê wesatiyên roja wî ne zik hevdû de safî 6000. 6000. A behs Derbî salê bike û çi qey derkeve? Milyon û 2 milyon derdikeve. Yani tu dibê wê deyndar bi Wê deyndar derdikeve. Na na nanezikê jî îro de nanezikê nayê şixulê. Mazot îro niha nîvê şivêrê min nayê şixulê ji bo mazotê. Mazot herî hatiye û îro nîvê şivêra ne şixulê tu bîne ez ma tune îro îro sêro li Qamişlo hemîkî tune ye. Belê temeşevanên hêja bi rastî em hatibûn rawestgeha ge em li xelkê bêtir guhdar bikin lê bi rastî em li rastî pirsgirêkek dihatin ew jî şofêr gelekî bi gazin in lê piştî ku me li gazinê Xelkê guhdar kir him jî li gazinê ajokera guhdar kir. Em niha berê xwe didin aliyê tîkildar bê ka çi çareserî li ba wayê û projeyên wan di dema pêş de ji bo xelkê û va şifêran çi ye. Kerem kir. Mamoste Mihedîn ji xwe niha em li rawestgeha bûn, him jî a sînaa him jî a siyahî. Me li xelkê jî guhdar kir, him jî me li şifêra guhdar kir. Bi rastî her du alî bi gazin in. Yanî him jî xelk dibê buhayê çûn û hatinê bilind bûye, ser me giran e. Û him jî şifêr jî dibê têra me nake yanî ji xwe we tehdîd fetra çûbû we hildabû niha dîsa we daxistî ez behwer im. Yanî dibê qit'a buhane sînaa buhayê zeyt buhayê. Ser çi esasê we ev esarana tehdîd kirine mamoste? Min rê warê dirat warê Mihîdîn rêberî a Neqlê Qamişlo kanton. Ev mesela esara berî şeş meha. Komîtak lîjanek li Mudîriya Neql vê dem rûniştin em bûn. Wezareta me Îqtîsad bû a Tewînê taban û Mudîriya Tîcara bû, Nîqaba me Şifêra bû a Ajokera û her du Mudîriyatê Neql Kantona Qamişlo û Hesekê. Em li vir civiyan. Ê me Temwînê got ez ji qîbelê hikûmetê hatime em dixwa em Temwînê nuh ava dikin ji ber va meseleyê esara me got gazin gelek gazin û gazinê milet gelek hene. Ji meseleyê sînaa xastin. Sînaa fe'len jî na em jî tevlî wa gaz nadibin. Sînaa ji wek em dibêjin ji eyar ketî. Yanî tu li dikankê dinere bi pênc wereqayî li dikana de 25 wereqayî ferq. Baş me çawa rê li ber vî tiştî bê girtin? Alem ji xwe gazina wayî sereke a ji fêra ev bû bi rastî. Ana ew civîna me ji bo wilo bû. Em rûniştin me got komîtek me çêkir. Hinek jî diminin xurfa tîcara dîse û neqil û temwîn wê dakeve sînaa nêzîk yanî ew komîte çêbû niha karê xwe belkî Bi dikî jî haliyen ji isara ji me re bihedî me got hûn ê herin cem va ticara va kesê qita em ê gumrikê ê çikê bixwazin. Me dixela wan menafês diçê dibêjin. Ew kaxeta fatora wa bi çi ye? Ez şîn bilmiyê bidim va kesa bes. Yanî fewdakbûn û di hundirê sîna'a de heye edem mutabaa ji temwînê hesren gerek zêdî wilo ba ser vî karî bisekîne ke neqil ne pirsgirêka me yê temwînî yen em nikarin Tedexilî meseleyê temwînê bikin bes em karin enê kar bin biwarin. A. Baş e, ji bo tehdîda esara ez dixwazim nas bikim di nava bajara de yanî ser çi esasî ser kîlometra we ev esar hedidandine? Ew jî taban dîrasa xurfa tîcarayî, mudîriya tîcarayî. Dîrasa li cem we mekteb esar li cem we heye. Gerek yanî karin ji war jî hûn vê meselê ji wa jî bixwazin. Ew mekteb esar li cem heye a îdara mudîriya tîcara derdikeve nav bajêr kîlometratî me jî dixe nav ke neqlê jî em yanî pê re kar in. Kîlometratî yê meseleyê mazotê yê meseleyê zeytê hinkî hesabatin wilo ne ew hesabatê ferosî na dolar nema te hekim pê dibe. Dikin û ew esar derxistin esarê me yê her kîlometrê me hedan şeş wereqe bi muwafaqa vê komîte niha min navê zekiran dirûniştî û berî ana jî şeş wereqe danî kul her kîlometrek şeş wereqa. Berî fitrakê Amûdê ket dirabê berî çendakî got ê me hindik e me got baş em ê çareserîkê ji Amûdê re jî bînin. Em dîsa ew nefsa wê komîtê em civiyan me got çarekserîk serê bibînin heta ev komîta got çêkirî sîna esara bîne. Wext jêr vê ew. Ev ayê vana dibê mer naof bi carekê li Amûdê kirin me got Tirbispiyê, Amûdê, Tilhemîs. Ev her sê xitûtê kevin. Em ê şeş wereqê berê bihêrin welakin em ê qet'î 75 wereqe bavên ser sedî resa kevin. Ji bo xatirê ev mesela han her. Got temam em ê wilo bikin. Me rabû wek pêşniyar me hildan hikûmetê. Tevda. Nîqabê ji du min pêşniyarkî xwe hilda a wê çi bû em nizanin pêşniyarê wê. Wê jî hilda hikûmetê em faciîn. Me dê temîmek ji îqtîsad ji me re hat, wezareta me, desteya me îqtîsad, ino kîlometr bû heft wereqe. Ê bû heft wereqe hikûmetê şandî me rast wezan dondrê geracatê xwe de. Me got xeyonê bi heft wereqe. Xelas madam hikûmeta me gotî heftê bi hefta. Piştî êna bi bi çar pênc ro şeş ro temîm ji me re hat ser wesabê îqtîsadî şand wê serê bisekinîn. Dîsa vegeriya sehra. Wê sehrê bi serî sehra xwe berê bibînin ji ber sû tefahim bibî mana heyî mesela heft wereqa jî me jê tin nebû. Yanî ême ke pêşniyarê me ne wilo bûn. Şeş wereqê berê bibînin welakin em hersê nuqte daxilî meselê me yê daxilî me got me çareser bikin. 50 wereqê 75 wereqê 25 wereqê bavên ser herî sedî distînin bela bibi mesela di bin çîka me de bi yanî wek. Baş e mamoste Mihedîn niha di hundirê gera xwe de me zahîra din dît li geraca Sîna Foxin ji dervî geracê disekinin. Wek îhtîkarê dikin, alem eceleyê dixwaze bigihên cihê xwe, bihên malê xwe. Esara ser kêfa xwe jî distînin ji wan xelke. Meselen bêtir ê Kobanê ev tişta ya çêdibe. Hûn ê çawa rê li ber vê yekê bigirin? Hayê we ji vî tiştî heye? Hajê me jê heye û em zanin ji derve disekinin. Ê Kobanê wek te nav zekina me dida ku Kobanê Kobanê ji derve hundirê geraca me biçûk e. Ana projeyê me îsal di 2020 de heye em gerajekî mestir çêkin ji bo kesa jê em têxin wir bi iltîzamê. Rexmê ji derve ye welakin însanekî me li ser heye ser wê xetê. Ne ji cem xwe dimeşe, binî tenzîm dimeşe û bîtaqe dimeşe. Wê rojê hevalkî min ji min got ku xizmek wan çû Kobanê 12,000 wereqe ji vir heta Kobanê jê stendî. Ma kiriya heta vir Kobanê çi qeysî? Ma kirî muayen 400 300 ew li cem dayra geraca te marûf e. Li cem me ji bilê min ya me nazanî ba çi na ev tiştine ew ew xizmê we gerek bê cem temwînê ew bê neqil giliyê xwe bike ev 12,000 bi çi rengî jê hatî sendin ev Xisûsî birî wî na heta bi 12,000. Na birkabî çû. Birkabî 12,000 cem me tune. Belkî ez niha bi du serê nizam neqaba 400 500 serê nizamê çi xaseyê welakin 12 û 2000 û 3000 jî tune. Sê malka ana kewal cem me meyere 2000 û berpirsiyarê wa xeta hene. Kesik çênabe va esara bisîne bes giliyê wana bi muwasiyê ra em ceze jî dikin û em muxalefetê jî werdatînin û em wa diherimînin ji xetê jî. Gelek spas ku te derfeta xwe da me. Gelek spas. Belê temeşevanên Rojava, temeşevanên bernameya Dûrbîn, piştî ku ev pirsgirêka me ya yekemîn me bi dawî kir, me berê xwe dabû him xelkê jî me li gilî guhazinê wa guhdar kir. Paşî jî em hatin cim aliyên tîkildar, wan jî soza çareseriyê da. Li vir em digihêjin dawiya bernameya xwe heta xelekeke din bimînin di nava xêr û xweşiyê de.